Thank. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Faafetai iā Ieova, auā na ia faasilisili lona alofa ia te au i le aai nofo olo. O au foi na ou fai atu i lo'u polepole vale, ua faateaina au ai i ou luma. Ae peitai, na e faafofoga mai i le leo o lau aioi atu, i lo'u alaga atu ia te oe. Blessed be the Lord, for he has shown me marvelous kindness in a strong city. For I said in my haste, I am cut off from before you, your eyes. Nevertheless, you heard the voice of my supplication when I cry out to you. Yes, my God, my Lord, my King, my Master, you've been with us all day, all the time. And we give you glory, honor, and praises for you now and forever. Hallelujah to you. Hallelujah to you, my King. Ioe Tamā o matou valaaulia lou Agaga Paia i lenei taeao, ina ia afio mai, mafutaina i matou, faauuina lenei polokalama, la matou faasoa ma la matou talatalaga, ina ia faapena ona sufi le faatuatua o ou tagata, aemaise o matou loto. Ia, sausauina lenei fale ma i matou uma, lenei foi auaunaga o faaaogaina i le toto o le tamai mamoe, ina ia faaiuina le manuia, le fiafia ma le saogalemu, foi ai le viiga ia te oe, ona o lou lava suafa Iesu o matou valaau ma ole atu ai. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, lau se tatou pese, what's the song? God will make a way. Amen. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. God will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. O le Atua, o le Atua e mafaia, o mea uma ou te le mafaia. O ana auala e le vaaia, e fesoasoani mai ai. O ia o lo'u faaola, na te fusi mau i lo'u ola. O lona alofa ia te au, o maua ai le ola. O maua le ola. God will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Amen. Amen. Praise the Lord. He will make a way. God will make a way. Even though we can't see, He is the way, the author and the perfecter of our faith. Let's trust Him as He continues to guide us and lead us in His own ways and to the path of righteousness. Amen. Ia, viia le Atua, moni lava ia upu o le pese, e taitai oe ma au e le Atua i so o se auala tatou te savavali ai. E i taimi tatou te le mautinoa foi e isi taimi ua pogisa le auala. Ah, ia, aemaise le tele o faafitauli tatou te feiloai ma fetaiai. O faapea le sole, po o i ai ea le Atua, po o fea ea lenei Atua. Ah, ia ae savali pea, savali pea i luma. Talitonu ma faamoemoe ma faatuatua i le Atua. Ah, e tatou te le vaaia, ae o loo i ai faatasi ma i tatou. Aua o le Atua o le agaga lava ia. Na te taitai ma faamalosi, ia ma encourage lou faatuatua ma tatou uma i taimi faigata o le tatou folauga ma le soifuaga, pe a fealumi mai faafitauli o le olaga lenei, ia aemaise foi ua e ala mai le taeao pe ua le fetaui foi galele tulaga i le malosi ma le soifua maloloina. Ah, ua faatutugata le uso. Faapea lea, Alii ia alofa mai. Ia e faamalosi, ia e onosai ma ia e lototele, e te nofo i luga, e tapena lou aso, ma sauni feau ma tiute o lavasiga uma ua faatulagaina mo lenei aso. E viia la le Atua, ia faatalofa atu ai foi i le tatou aiga i lenei taeao, nisi ua mafai foi ona agai mai ma mafuta mai, i matou tina ia Fetuna, i o loo i Samoa, ia aemaise foi le tama ia Tipera, ia manuia lenei aso tama ma tina, ia faapea foi le susuga i le alii aoao ia Mea o le Afa mai le motu tele i Salafai, ia malo lava i lau susuga i le alii aoao ma le faletua ma le aiga, ia faapea foi le faletua ia Patisoni Faalogo mai Apia, ia viia le Alii, malo Pat, ia good morning. Faapea foi le faletua ia Matila Penu i Aukilani, ia o tatou mafuta lenei taeao. Malo le maleifua mai ma alafai mai fanuga lelei i lenei foi aso fou, a ia viia lava le Alii. Ia o le faasoa mo tatou aua foi se taumafataga faaleagaga o lenei taeao, aua e uma loga tapena mea uma ia inu loa laia ma le kofe, a ia ma sina sanuisi foi gale po o se toast e amata ai le taeao. E fia faitau la ia te oe le Salamo e 55, a o le fuaiupu e 22, fai mai le Salamo e 55 fuaiupu e 22. Masalo e toatele foi ua latou taulotoina le fuaitau lea. E faapea, ia tuuina atu iā Ieova o mea uma e te popole vale ai. O ia lava na te tausia oe, na te lē tuuna e faavavau, lē amiotonu ia faagaeetia. Amen. Faa-Peretania, cast your burden unto the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Amen. O le fesili faapea, how to lower your anxiety level. How to lower your anxiety level. E faapea fea ona faaitiitia le mea lea o le loto popole i totonu ia te oe. Ia ua talanoa soo foi i lea vaiaso, ia aemaise le tele o taimi, le mea lea o le popole, a, ina ua e pei lava ona faamatala foi i nisi taimi, e leai se tagata ola i le lalolagi lenei e leai ai le mea lea o le popole, a. Aua po o le a lou, lou fai mai ua tetele ni ou faailoga ma lava lou tamaoaiga, aemaise foi o lou malosi, e i ai lava le taimi e te faali'ali'a ai. O lou tu i luga o le a fai sau tala, fai sau faafetai, ia pe avea oe ma fofoga o le aso, a, faaleoina ia mea uma lava. E i ai lava le tamai minute lena po o le tamai sekone lena e te faalogoina ai foi lea pei e te le o seki, la e pei e te tau faamalumalu mai se mea e te oe, pe te tau faalialia. O lea la e manaia le tala a le Fai Salamo mo le taeao nei, i lou usu i le galuega, aemaise o lou nofo i le fale po o a ou tiute na e fai, ma lou maleifua mai i le taeao ma fai fuafuaga o le aso, aemaise la lea ua amata aoga, ia ua matuai popole tele foi tatou o a meaai a tamaiti, o lavalava aoga, o le o i le pasi pe o i le train, ia pe alu e momoli i luga o le auala, i le tele o le traffic ma mea faapena e feiloai ma tatou i le taeao. Ia aemaise le tuua e tamaiti o le aiga aua sa masani, sa manaia lava le taimi o le tuuaga e te tilotilo atu la e pisapisao mai, ia ma faaokaoka solo ai i luga o le fale. A lea, a la e te vaai atu i ai, e le le ula vavale ma le pisapisao, a la e te vaai atu i ai. A o le taimi la lea o ese ai, ia ua ese foi lou lagona, a, pe ua e mafaufau, talofa i si au tama, talofa i si ou atalii, talofa i si ou afafine, a, po o a mai le aoga, aemaise la le tama ia lea faatoa amata, a, year one, lea faatoa amata i le aoga, ia po o le vaega lea faatoa ae i luga o le high school, le year 9, a, e i ai le agaga faapena o la e o tamaiti, ia ae te lagona ai foi le lou loto pe te tau faapolepole, a. Fai mai la le tala a le Fai Salamo, ia tuuina atu iā Ieova o mea uma e te popole vale ai. O ia lava na te tausia oe, manaia la ia le faaupuga faa-Peretania, and he shall sustain you. Ah, o le sustain o le o le o le o le uiga o le upu le sustain e faaauau. Ah, faaauau. Ah, e le gata mo nei i le taeao ae mo le aoauli ma le afiafi. Tusa e faaauau atu lava e tau i le aoauli, tau i le afiafi ma le isi aso. Mai, and he shall sustain you. Ah, e tuu la lou, lou popole. Ah, o a mea lea e pei ke tau faalialia. O a mea ke tau faapolepole. This is how to lower your anxiety level, is to cast all your burdens on the Lord. O le auala lea e faaitiitia ai le loto popole, a, ma le atuatuvale, o lou tau le tau uma i le Atua ma ave i le Atua. Mea uma ia tatou te popole, o le a ave la i le Atua, ave ma le faatuatua. A, ae le faapea na ave mai le Atua tuuina atu lenei aso, ia ae uma le aso lena la e te fealualuai e te le nofo lelei la. Se sau ia nofo i lalo, sau ia inu le ti, fai mai se ua mafaufau i si au tama. A, o fea ni mea uma na tatalo i le Atua e tuu i le Atua. Ua lou e fai mai le tagata le fai salamo, afai e le leoleoina e le Atua le fale, e galulue fua tagata la e mataala, e mataala fua le leoleo po. Tusa o le, o le uiga o le tala a le fai salamo, a le i ai le Atua i le leoleoga, a le i ai le Atua i lou fale, e maumau le taimi e te pupula ai, maumau le taimi e te fealualuai ai. Tusa e sili atu le malu o le puipuiga a le Atua i lou aiga ma lou aiga, tatou fanau, po o fea tatou te, nai lo le mea lea tatou te mafaufau i ai. Because many a times we think, a leai le faga tulou, a leai le ututau, a leai ia te oe ni mea ni auupega, e te le puipuia, e le malupuipuia oe. A le lava lau tupe i le account, e te le confidence i mea e te alu i ai. E i ai le lagona na faapena ia tatou, e tatou te faamoemoe i mea lea tatou te tilotilo i ai. But remember le tala a le perofeta o Sakaria na fai ia Serupapelu. Fai mai Sakaria, o le upu a le Atua na ave ia Sakaria e fai ia Serupapelu. Fai mai, it's not by might nor by power, but by the Spirit, says the Lord. E le o le malosi, e le o le fitafita, ae o le a? A o le Agaga Paia ua fai mai ai le Atua. A, O le Atua lea na tautala ia Sakaria. So lea Sakaria fai a Serupapelu, Serupapelu le kaikaiau o le ituaiga sa Iuta. Ua vevesi foi le Malo, ua tele osofaiga mai nuu tuaoi. Ua fefe ai la Serupapelu, o sau loa laia o le Agaga Paia o le Atua fai a Sakaria, tau ia Serupapelu. O le uiga la o le tala, mo oe ma au, e le malu tatou i faga ma pelu ma fagufagua ma tagekau. E le o i ina tatou te malu ai, tatou te malu i le puipuiga a le Atua. Pe i ai ni auaupega, pe leai ni auaupega, ia e faamoemoe i le Atua, pei o le upu, cast your burden on the Lord. Ave, ave i le Atua mea tatou te polepole vale ai. Why? Because He will sustain you. He will never. Ia, o le vaega lona lua lena o le, o le, o le, o le, o le polomisi. Ua o le tala lea o le polomisi, o le folafolaga. He will never permit the righteous to be moved. Afai la lea na molimau, na saunoa ia le Atua ia Tavita, tusi ai loa lea o le Salamo lea, na usu malagi faapese, e tatau foi na tupu ia oe, tupu ia te au, pe afai tatou te faatuatua i le Atua. Ua e vaai mai le, i le mea, tusa o criteria o le puipuiga ma le faaauau pea o le malutia o oe ma au ma tatou uma i lalo o aao alofa o le Atua, o lou faatuatua. Cast your burden i le faatuatua i le Atua ma lou talitonuina o le Atua e mafai ai na e tuua atua, na e sau loa laia e ke nofonofo ma inu lau ti. And then you come and enjoy your coffee in the morning. E ke, e leai se mea e ke toe popole ai. Pau o le mea ua uma loa ona fai lau tatalo, ia ma tuu atu atoa i le Atua lou loto mo si au fanau, ia po o si ou toalua lea e alu e faigaluega, ia po o nisi foi o lo o femalagaai i luga o le ea, ia pe malaga mamao, drive mamao i luga o le auala, fai lau tatalo i le Atua. Aua o le mea lea e mafua ai ona tupu le popole vale o tatou, leaga e a? Leaga e le o tatalo. A e tatalo i le Atua, ma tuu atu i le Atua ma lou faatuatua, ona uma loa lea o lou popole. So o le auala la lena e pei ona fai mai le fesili, how to lower your anxiety level. Faasau i lalo, sau i lalo. Aua o le mea lena e mafua ai ona oso le toto maualuga i le toatele o tagata, ona ua tilotilo atu ua faaletonu le tamaoaiga. Ua fai mai le fomai ua kiga le a, e pei lava e foliga mai o oe ua maua i le mai lea o le tau mai sea gasegase ma lea gasegase. Ua e alu atu i le fale talavai, le maua le fualaau, ia ua e fealuai solo, a, ua e sau loa laia e nofonofo faapea, oi ka fefe e le alii e. A. So ia have faith in God and trust Him. Faatuatua i le Atua, ma ia e talitonu, ia o faatasi lava mea ia e lua, o lou faatuatua i le Atua ma lou talitonuina o le Atua. E leai se mea faapea e te faatuatua ae te le talitonu. Leai, e tatau ona o faatasi lava ia le lua na, o le faatuatua ma le talitonu. E le mafai ona faamaonia e te faatuatua i le Atua ae te le talitonu. Aua o lea ua uma nei ona fai lau tatalo, a o lea e te le nofo i lalo, fealualuai solo, ua e musu te i ua e vaai atu ua pa se mea, mu se mea, faaletonu se mea. Leai, ia o faatasi le faatuatua uma o fai le tatalo, declare, declare, I declare your protection upon my son or my daughter, my wife is going to work today. I declare your covering. Ia na e nofo loa lea i lalo uma fai lau tatalo, ia alu atu loa lea aumai lau toast, ia ma inu loa lau ti. Ona uma loa laia, lou popole. Na sau loa lea e talitonu ma e nofonofo, ma e talitonu i lou loto e i ai le puipuiga a le Atua. Whatever happen in life, pe timu pe la, ia e talitonu pea i le Atua. O le tala a le aposetolo i le 2 Korinito mataupu 1 fuaiupu e 3 ma le 5. Ia faamanuina le Atua o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le Tama e ona le alofa mutimutivale, o le Atua foi e ana le faamafanafanaga uma, o le na te faamafanafanaina mai i matou i lo matou puapuaga uma lava, ina ia matou mafaia ona faamafanafana atu ia te i latou ua maua se tasi lava puapuaga i le faamafanafanaga ua faamafanafanaina ai i matou e le Atua. Auā e pei ona tele iā i matou o tigā o Keriso, ua faapea foi ona tele o le faamafanafanaina o i matou e Keriso. O le tala la lea, o le tala a le aposetolo lea fai ia Korinito. Manatua foi o taimi na tusi ai tusi ia, taimi lea o le vevela o le pulega a le Malo o Roma, o le matuai talepeina o le taumafai e talepeina le, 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 le talaiga a le au aposetolo e uiga ia Iesu. Aua foi ua salalau atu foi ma Iutaia foi ia e le talitonu ia Iesu. Na atu lea brainwash mafaufau tagata o nuu ese, fai e aua ne i taliaina. Ia o lea la ua, ua fasi e faasolo ai la e tagata ia, ia nai kerisiano amata i lea taimi. Manatua o le Ekalesia lea na muamua aliae ai le upu lea kerisiano. Kerisiano le Ekalesia lea i Korinito. Ia lea la ua o atu nei ua taumafai e lola atu ia, ia olaga o nai tagata ma o latou taitoalua ma latou fanau. Ia lea la e tusi ai loa le aposetolo e faamafanafana ma encourage, taumafai le aposetolo e comfort o latou loto. I le popole lava la lea, lea la e fai mai le tala a le faisalamo, cast all your burdens. Ae fai mai le tala a le aposetolo e a? Fai mai, God is our merciful Father and the sound of all comfort. Faamafanafanaga uma. Amen. Ia, na ua e usu i le galuega, po o lena foi la e sauni i te alu i le galuega. Ia agalelei le Atua ia te oe. Faapea foi si au fanau le o i aoga. Trust le Alii, trust le Alii, ma ia e talitonu i le Atua, na e sau lea e nofo fiafia, ma fai fiafia au feau o lenei aso. Ia po o lau fanau e o le aoga, po o nai ou matua ua tausia i le aiga, ia e talitonu ai i le Atua, e i ai le fiafia o le Atua i totonu o lou loto. E te faia uma ia feau e tatau ona fai i le aso lenei, ma le olioli, ma le filemu, ma le saolotoga i lou loto, faaiuina i le manuia ma le fiafia, ae viia ai le suafa o le Alii. Amen. Ia, faamanuia la le Atua ia te oe i lenei taeao ma lenei aso, ia aualiitia e Lona Agaga Paia ia feoaiga ma lavasiga uma, ina ia viia Lona suafa. Tatou tatalo. Tama, faafetai tele lava i lenei aso. Faafetai lou fesoasoani mai. Ioe, e moni lava. Afai matou te le talitonu ma le faatuatua ia te oe, e tupu pea le popole ma faateleina pea le popole i totonu o matou loto. A ia e faamanuia i lau fanau au auauna ou tagata i feau ma tiute o feagai ma latou i lenei aso, ina ia faaiuina le manuia, le fiafia ma le saogalemu, foi ai le viiga ia te oe lo matou Atua. Ia faamanuia mai lenei atunuu, aemaise o le lalolagi atoa faapea foi si o matou nuu o Samoa, manatua foi lou nuu o Isaraelu, ia agalelei lau afio pei lava na e poloaiina i matou, ia matou tatalo mo le filemu i Yerusalema, ia matou tatalo ia i ai le filemu i totonu o le aai paia na e valaauina, auā lou finagalo ina ia faataunuuina. Ia faamanuia mai ia i matou, nai fanau i aoga i lenei aso, ia i ai lau puipuiga i luga o le auala, o faleaoga, o malae taalo, ma so o se mea i ai latou, ia faaiuina foi le amataga o aoga i lenei tausaga, foi ai le viiga ia te oe Iesu lo matou Alii le Faaola, o oe e ala atu ai le matou tatalo. Amene, amene. Praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei taeao, faamanuia le tatou aiga, ia, o le a faapena foi ona agai atu, po o lena ua e i ai i galuega, ia agalelei lau, le, le Atua ia te oe, le uso ia George Efu mai Melpone, ia, manuia lenei aso George, ia faapea foi nai matou matua ia Tisapera Futuna i Samoa, ia, susuga le alii aoao ia Meaole Afa mai Salafai, ia faapea foi si uso ia Lemalu Siosipio mai Aukilani, ia, faletua ia Patisone Faalogo mai Apia, ia aemaise le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Kika Mesaeli mai Aukilani, faletua ia Sua Malie, ia Fiafia mai Samoa, faletua ia Matila Penu mai Aukilani, faapea foi si uso ia Pastor Atuatagaloa Paratiso Olano. Ia faamanuia le Atua ia te outou, faiva ma tiute o lenei aso. A, amen. Ia viia lava le Atua, ma ia agalelei le Atua i outou faiva, ia ma galuega o le a feagai ai, faapea foi le faletua ia Diana Pio mai Aukilani. May the Lord bless you all in Jesus' name. Aemaise le tatou aiga. Amen and amen.